Nitur Bharat ahin Maharashtra Longri arlo Thane rong supiang kang dombivli along chemical factory kangbop ke phua jok jum naita bang plia munira tum apran dam joilo. Aruin koira ke thomarni chemical factory arlo chemical hai hui kasalama phan lang ke paso abong kang theke boiler ki phukda ka jok ang tan penang anang kang tami kero kaching dak pen kenahok thedung dolo. Amudan Chemical Company along bangso ahut phong thom kangbop ke pho pusi mekhini ke thekdun long amune datum than anarlo porphai isira chiti malomsi koralong bangso ahuni phonanglo halaso abong kangbop ajakong ketan pikajok company ahem tun arpong ang hapso lapen ang tan ahem hai hui anta kanahok dolo. Bangso ahut penang an amuni datum arenghu so dunanglo. Kangbop ke pho adima longpen bang nerkep amunit aphan pajok dun longlo pu alam Maharashtra Deputy Chief Minister Devendra Vatnavis pen patinipon. Rong so piarlo dombivli MIDC ang kang amudan chemical company along kangbop ke pho ke hunilo. Kangbop me ke chodet akor me ke pa map aphan hum krep pho fire engines me ke pa map a motor atum paletun lo. Sonsi me ke pa map ghonta playback apor nang kok tahay lapen arenghu keso atum aphan tong sekot pen selang ahem ke pon aphan penang an ambulance hanglo pusi minister pen ningje pon. Tong sekot ke rap ke pajok saikhiat tumangbong National Disaster Response Force NDRF lapen Thane Disaster Response Force TDRF hai huya tumsi ke pho arata tumaphan rapdun lo. News report Karbi Anglong Live.